Chokiola Police Station ke parlo Chotiona Ram Terang Arong Amekar Devin Rong Parachor Anima Kropila Penasopo Ningkan Kli also afan Cheponde Amat Apaya Po Ahem Damlo Bonta Pinier Nienta Hem Nang Chelele Det Kardom Pini ni alkenis Karbi Anglong Than Pon Debang Puthari Sabinang Tuan non betang ton penari ponita Pinansong Bongki Kaje Bongra Bari Pusi Hakoko Atum Chethan Sitame Pinansong Bongki Kaje Bongra Bari Alar Kache Rab Ari Kopi Koson Penlone Chotiona Ram Terang Arong Amekar Devin Rong Parachor Anima Kropi Kedam Tang Arkoeche Kroni 5 player ni Apaya Po Ahem Hidipi Dam Raiji Pu Lapen Nepai Nepo Atum Apanta Chingtung Ong Pupen Anarlo Chokiola Pen di Puka Chelengaba Chetap Dunjoilo Api Hadakta Le Damde Lapen Punda Chingkilong Le Lapen Ametang Ahemta Chewangwe Achor Apan Ketan Tekangke Mole Nang Tum Noi Pusi Chetan Kang Kedam Le Loma Le Lelang Mapu Pun Koldun Bomlo Bonta Chingkilong Le Dedlo Lasi Nahok Le Dota Metang Ahem Chewang Tunoy Oso Apanta Kaching Tunglo Lapen Nang Panta Kaching Tunglo Pipotsi Nepan Inurved Le Hem Nang Kibi Tekang Bob Loma Pusi Anima Kropia Chor Devin Rong Par Mekri Meglang Pen Chohanglo Komane Theklong Abang Aling Sitami Nilipan Birta Nang Pikta Pusi Devin Rong Par Pen Chuning Ripon Phone number 9707938945 Along Birta Nang Pachinil Tha Lapen Nang Cherap Pidun Tha Pusi Chuning Ripon Nili hem asa kedam hop nili hop hem dam ji pumat dam dide asi theklong ba ling tami hem jang thi phan si ri lo nang lemen son nili men de berong pa ke do dim ke dak ram terang aro tera rong di sotiana te nang li hupo hem nala nili hop ke arong ke hidipi am terana ro komen tulon ke dam hem peng barji ke Januari sari tarik mongol balani te nang tum la bang so prang na tum si bong sing check pini duma avi thang na avi bong sing check abedi ta mani ta nili gari thap dun long la ari tham nang na ke nang li api bilta chi anno ma hadak le ma ka nili ni thom be na phi phun jikuri lo jipu sido pu amat choi dipu dam joi lo pu nili pu lo wang pu pu si pu bom ani ra pu chong hong bom lo wang we de pinian ta bang we pinian ta wang we de na ko la si nili pu hem je dam thu lo dak ta li le de le dai chong hong bom ta wang we de te la so hot bang on dam ke so hot nili su pu la den je bang ni kan pli lo la bang ni si don bang ni sidi ta non hal nang li hupo hem ke abedi lagati nili pu hem ka we de la na Langdami Donatum Chinthong Constancy Arlo Non ke the bomb Yem Prodip Rongpi Ninkaning ko Yem Mandera Pianta Non Puanta Medical Mesen Ave Lapen Doctor Mesen Ave ki Manghumi Me Alam Medical Sub Center Dochit Doctor Mesen Ave Keso Kachelang Damnang Boitelang Son Damnang Set Laki Kopia Ronlo Pusi Ratatum Ningjihur Laitha Donatum Lahenlo Jo Rongjang Phong Medical Sub Center Lo Kopi PC Kedoma Kavema Chinthong ke network le kavichot kali keso kachelang jia hemanta ave lapen doctor sitame mesan ave tangte inut amonit yem batai hini ke thom haije da phi ko pc rat afan ke claim pilo rat pen alam te arju sinang non eprang election ke komatsi na kelang ponthek jima puta ningjerinti wathat langsopen coursing teron loti ki minus Karbi Anglong non la COVID-19 homoy ke la ko SOPD protocol teng potente non ke di lockdown homoy teng tum online class ho ke non lo online class ke do bom lo thema COVID-19 pana job sung lo la pen student tum phan kinang sung ulo pinang ano student tum phan especially la ni tum Karbi Anglong la ni tum puchin thong hawar bang sung tupik lo thema ni tum pinang ana por ke lockdown hut ke online si dolo da so online kidam yi phan non so ni tum dim network ka ve dim ke dak an si bang nang kok lo lok an ka ahut pan ke arbe ke jang lahai sung pik lo network do la dak pen ka pre ke dim nong lima network ka lima ave ka pre ke dim la so lo man chalo ki long si teng la ante nak tum exam hoy pe dak stu dulu mo exam homoy ta la so dim si dulo ahut pen ke network ka hino joy ne aka hilu muchata dam nang kok titi amrian nat posita
kunane ulukun ci pusita he tang te nang tum la high network aki sung puthak nang tum local emc iya man la por de bong pi phan hai ki sung puthak pachini no mang tum dai ayut atum pen hai ki sung puthak tum kinang ane pachini lo athema la sonang kar juta batai do hoilo ta hailo ki wang batai do hoilo aku cethan do na batai do olo cetanon anta thanga action ta belang ning chi thelo noni prang ban ke action do ko pusi tang te nong ke bang ji election aprang nang tum pin non pin year ne 20 years to se pin year ne the network of it non ke bang ji la mec election aprang tum ko hon sang tum ma thawon po akam kopula action ki claim ni phansi kachuning rilo ni tum kaduka be tum anseta election ke bang aning ki hang kama tha fancy jok ke jok po la si ning chi thelo noni prang pan ke pan sum se po po si ning thelo thelo kun mili rong parti oh nang hem na lo jadi ham ke ladak thangmu presbyterian rong lo non na start bom jadi Charlie ington tu alo nili rong alu la son assistant teacher 5 6 level lo te nang ni lo than bang abang phi putan te tum somar tum online class du ko son si du dong lo da online class ke online class ke ga siksak du ko lo online class ni ladak la Chimpong area tu man bang ke network ke bedet lo mati mat si aku kiduk si ki ong ta ki ong lo mat si online class abang ke network ka be japen mat di bedet lo ku am si alo sat ya lo class apor bang ke di la bang class bon kilo bete offline na be lo bete online ke bedet network ni putak pot la rong jang phong medical la puthak isi rat pen akisung arjulong lo si nangli dake local leader hisap pen ra phan sita me nangli ason tin akisung sita me nangli kerap ba kerap thagi phan nangli lamchak si pilo la sida ke rong jang phong medical ke isi akisung thetan lo la sila so puthak nangli hen pen ko pilo ga ningjing mili pininang humri lo mili homosti ko son ma mili mane dak ket hege ding di mili nang humri lo je dak nang kelang pen ke hospital bang ke mana mili ning duk ip ate chinthong ra tum la ana kisung lo je hospital se ka kelang ya de man ta avi ide da son nang man mason na problem sang man dak doctor innovate pote chinthong ke total population se 14,000 bang to 14,000 bang to 14,000 bang to population aphan si doctor innovate nurse ta innovate di kana nurse ta innovate ulu pote an ke un la so kisung ko pe jog ye phan nangli ko pia side deng si nilihin ben bang ke CM sar pan tame tuning ripo lapen je non ki bang hilang ke langsung problem sa bang ada pafis fedet ini jat penon ni CM sar pan ke ka tuning ripen hospital mission 10 bedded hospital kali ke 30 bedded hospital se mili dak jat penon pawan ikvegi lapen apa kimi begi lapen ke nili tuning ridak lapen nili cecak dekang lo lagi nili jat penon CM sar pan tuning ripen nili hospital bang dak mission hospital pawan ikvegi radak doktor duwerwe angke kesukiun e hutlu pulote mobile la tawar we la so kisung pen nangli prabjin pen ko pine asai deng pon jina je CM sort declare lo je pilot tawar bang ke penana dim nang elo la penon chinthong sota tawar bang chinom network ke nang lipo la si daan sita nang lipo la pen jong si network dolo pulote isi phone kachilo sonta jochat pulo pen doktor ma sin samedak non CM sar pandan ni kachuning ribang pulo doktor kom neta bang ti bang ke nang bibek ni da la pen nurse sita bang ti bang po ke lo ni la pen hospital sita me a building non ma ke lang muda a building mane facility thang da ve aleng ki joy si ongi nanda masih lah ya facility mane kiso ke lang tu kapre ka kiso tum tu da kelong tum du butang soan ka chepon panai ke pon ke eluwi ambulance sita me do ke du sita towar ke hinu job towar bank apison ta chila gila ke maso towar masih towar ta me na po lang ai ta duet mo po an bun an plote la so kiso itu jutang henlo khayamo arbong lason si Karbi Anglong nihang nijang arlo hawar doan sitame Karbi Cultural Society ingdeng plike brapo ke chok arni pache tondon si ahawarti nalong sitame talondon rintilo lason si Karbi Cultural Society amang ke thek ingdeng plike brapo ke chok arni
langpher Karbi jutang asong mate Karbi Cultural Society atum ahin penta talon dun lo ada porpai troksi ra achiti mapor malom arnam kardom mate kahimpu mukrang pira sinja arnam chodom chodi ponsi ningkane sek angbong ke claim kedam ke messenger fan hempu mukrang pira sinja arnam chodom ponlo lapen buthara sayang deng Karbi Cultural Society alama langpher kesias amaipu akai kai timung ahin pensil lama ingtor ponlo lapen buthar prung saya mai do ponlo la bangso krung saya mai long ali sar po amana ping ben tok bang akai khoya sing hanche lapen Dr. Harvey Tikatarpi Professor Rukasen College lapen phapang ali ex VDC chairman Noren Keling Longki BPWD board chairman Karbi Anglong Autonomous Council langpher Karbi jutang asong akong chun bang akai bhaiting ti LRNA chun bang akai morning ti kathar Ward Commissioner Raju Terang lapen pinan ke thi kiding atum chatong don renti Karbi jutang asong inding prike bra phoke chok arni langpher Karbi jutang asong mate Karbi Cultural Society atum ahin pen mesen ben talon dun lo polong komaji pen thengdom tok biloti ke minutes Karbi Anglong Arkoni Paingkora Serkebarni MLA Dorsing Rohahin Pen Mahamaya Constituency Angkang Lapen Korkanthi Constituency Angkang Along Humri Damsi MLA Dorsing Rohahin Pen MLA Scheme Pen Kapanong Pontang Scheme Along Ingpu Pipon Lo Lapen MLA Scheme Pen Kapanong Pipon Akim Scheme Pen Stami Long Esompon Lasonsi Mahamaya Constituency Angkang Along Mahamaya Thanmate Mondir Keda Matwar Assam Darshan Scheme Pen Kapatang Pontang Along Ingpu Pon Lo Lapen Mahamaya Than Along Kipipon open sheet isi lapen isi open stage lapen open stage nalong ati along isi kipipon along ingpupon lo lapen halapu MLA scheme pen akim scheme pen Anganwadi center isi Sildharampur ahawar along Joteron arong along long esompon lasonsi mama constituency angkang along penangan kachingtho rammo paklang pon lapen non kewang ji MLA scheme pen sitami un an kachera pon thu elang pu MLA Dorsing Rongahin pen chechak pon along Karbi Anglong Autonomous Council em Lunsing Teron lapen tim mama constituency ain men kachoro lapen korwang thu pajir pon lasolong manpeng pen kachetong dun MLA Dorsing Rohan lapen em Raju Tiso lapen em Lunsing Teron lapen mama constituency VDC chairman Rajesh Teron Beren Teron dong muka municipal board chairman lapen contractor atum chetong dun Mohamaya la homosti hini MEC mate EM atum korkanthi MEC mate EM Raju Tiso la pente da Mohamaya MEC EM Lunsing Teron alang litumihin pen ke klempon ta kaman kang pupon la pente nili MLA ahisapen nili da Mohamaya konsensial lo ICDS asentar ahemi kimpon lapene school ahem kikimpon ji lahaya aphan letum skim kedeng pon alam the puthak bini letum chingwa chithan ponlo pende penana din ke longe sompon lo penana din ke akimi nameng kupon lo penon ke banggian nida longe ni somi ka dolang lasi bini lapen chinggi jithan long ningarong ulo emisi atum mate iye matum tame Om he katangka pen rong sorban kapali pen rong sorban ninggerung rong sorban inge parong thek lapen de nilihin pen itoan MLA schemes dame alang tum pen cherapsi akenang sot nei nei adim kunat ma pul tum bangke konsi tum pipon bajir ponlo pen de pini ya bangke long nia homosti pen ongdung adim pini Mahamaya si ing pupon lo pen long eta sompon lo goi pide dame tata prang pen non anan tum mari thik long la si non prang mang yang ni to lang ini berita ke lansing ang tonton iglo lai bom tami LK News Karbi Anglong